Kisas pa motibo cu e no ta atende varios siman di reunion di Conseho di Minister, of kisas pasobra no atende varios evento oficial, of por ta pasobra el a tuma algun dia di vakantie. Recientemente a sali un rumor persistente cu Minister Mike de Meza ta rabia y ta evaluando pa tuma su retiro for di gabinete Mike Eman 2. Awe tabata na oficina y a asegura cu esey no ta berdad y cu e t'ey pa hopi tempo mas. Di mi persona. Mi ta parti di gobernacion aki, mi tabata parti di gabinete Mike Eman 1, awor aki tambe parti di Mike Eman 2 gabinete, como minister di Economia, Comunicacion, Energia, Medio Ambiente y Naturalesa y tambe e vice prome minister di Aruba. Anto, e trabou ta tumando luga, nos tin hopi trabou pa haci, relacion ta sumamente bon, nos tin reto na nos dilanti, nos ta trahando riba esakinan, anto mi no sa di unda e storia a bin. Mi ta asumi cu den esfera politico, opositornan ta busca tur sorto di cos pa trece bruhamento dilanti, por ta wanta nan mes, duna nan mes derecho di existencia door di trece discusionnan dilanti cu mi ta kere nan den nan ta discuti riba cosnan cu no ta existi, pero cada ken tin cu carga nan responsabilidad di e manera con nan ke funciona. Nos ta funciona constructivamente, trahando riba proyectonan hibando Aruba dilanti. Nos no tin tempo pa perde pa sinta crea storia, anto despues gaña nos mes. Mi difunto tata semper a bisa mi: "Gaña bo mes ta estupidez di mas grandi cu bo por haci." Dus nos ta trahando, nos ta trahando realmente, nos bezig cu Aruba, hibando Aruba dilanti, trahando pa pueblo di Aruba. Si otronan ke traha storia y fantasia y biba den fantasia, mi ta laga esey pa nan. Minister Mike de Meza a maneha e cartera di finanzas durante e periodo di gabinete Mike Eman 1 y den dos termino ta encarga cu e maneho economico di utilidad y energia di gobierno.